Langlo don marlitum arni keso thu ke. Puna dal mate. Binhum Selavar waterfall. Ma jangmi kecho pai nangpaklang lepo de, don marlitum lasi kadokave. Lang pai yo. Yo. Age, yo, yahu akemen sai telo mane. Jangmi lik tanglo, apar kan me kecho dampo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel again. Arun Crossing Nor. Lasi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom to Karbi Anglong. Te, pini a-video abang ilitum jangmi kecho pai nangpaklang lepo de, don marlitum lasi kadokave sitame labangso video kecheng pen kejut nanglang dunnon. So a-video jo kelanglo te nanglitum subscribe abang tengneri de, subscribe abang tengneri. Lapen nanglitum jongsi labangso a-video kelang pen jongsi langmesen mate, like non lapen nangli jirpi jirpo aphan share noi, lapu tangte pader un nangnelo, a-video le pangcheng philo nangte ho don marlitum. Langlo don marlitum arni keso thu ke. Langlo lili penang yo nonsi kedam longlang. Tovar si dambom ho lake. Pari puyo. Langlo. To tangte, jo nanglang dun bom de lapu. Lipro dolo, lipro dolo. Arni kesui po. Non abang ke. Ajangmi arong kedo na kesui tovar nanglelo. Apar ke. Lapu ke. Lapu na dal mate. Binhum Selavar waterfall le dampo la sida keng de lote. Apar ke lapu na ke Phuloni abajar kedam tovar lo, lapu sida damlo mate. Lapen non nelitum kedamji abang ke lapu yo, lapu na. Lapu na si dampo. Lapu na dampo. Jangmi arong tu dampo ta. Tangte non de akanglam kelut po angdeng lo, dama. Akanglam kelut po angdeng. Akanglam nang suya lo. Damlonglo, adim an le dapo de. Kadoi bok. Terus lagi. Oi, damlong kana. Ya. Non abang ke. Jangmi arong anang le alo, jangmi arong duk pikan. Palang bade jangmi arong. Jangmi arong lo. Ko pa non asong si kal non po apar ke non arong tara. Non arong pa nangpaklang bade, pa nanglang bom. Ih. Kat, kat, kat. Ya. Labang ke arong thenai lo. Okay. Angsong kal dam po nang ke. Angsong kal dam po. Angsong alu damde te cholong elo arum pa ke mane arum pa. Non abang ke, jirpo abang kal dun ke yo. Jirpo, jirpo kal po ma. Ta, alu no ta. Kal po. Abang ke, angsong nang dolo ke. Angsong si dolo. Ajangmi yo lagi ke. Nangpalang po yo. Yo. Age, yo, yahu akemen sai telo mane. Ethena ne try to penang non. Yo, lagi ajangmi yo. Ya, yo. Yo. Ne. Ya. Ya. Chumi pikan. Jangmi lik dopo anke mo, ala jangmi lik dopo mo ho la. Arum si chodam po la apar ke. Terang terpu kiri huta nang la. Mang lahai ya, jangmi the ya. Lahai ya, jangmi the. Tangte aphi pen lang na de. Guys, memang ya. Jangmi lik tang la, apar ke non kesun po. Dei, yo. Laso arulong si dun, so arulong si ho, pan me ho, dan ho, aruman sun nangpo ho. Lop pen lo yo, yo. Ta, nang lang dei. Non abang ke. Jangmi lik tang lo, apar ke non kecho dampo, kecho damji ke dak kali. Along kaprek adim si cho dampo. Dak ke lang ta ave, kechamji aphan ta ingpar ke ingti ta ave la. Ya ta ave la, thorpik lasi kaprek adim si cho dampo. Lasi nang lang dun de laso video kecheng pen ke kecho dam. Non abang ke, apa mo tovar nangle, ele yang ke. Apar ke jo, jangmi ke lain lo. Lasi, kecho dampo jangmi. Don marlitum, lasi nang lang de kecho ta. Ta tangte dama. Non abang ke, ajangmi jalik tang lo, apar ke, ajangmi kecham anchot lo yang ke. Ajangmi champo, apar ke, jangmi cham nangte te yang ke, kecho anchot lo yang ke. Tangte kecho ta nang lang mama, katu ke ta. Jangmi le cham tang lo. Lake, yo, lake jangmi. Yang mi chopo pulo nanglang e. To tangte, kecho nanglang dun dun na. Agaro. Jo, jo. Dak, gigi yo, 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 yo. Wala ni, yo, yo, yo. Hey guys, pini a-video ke la-an pensi pajutlo, mo chetong na next video. Lasi domi thakme, kardom.